le suafa pa ia o le tua o le ona le malosi o malava o le alofa e whavavau ona o le pule au le lalolangi e iai lea i le atua na o ia e a fio i mea umalava ma o le pulenga e whaunga ina e tangata anu ma le Palemene o Samoa i totonu o tua oi na whasino ina mai tu la fono le atua o se tofi pa ia tu whasolo. Lo mātou atua siri e se, mātou te whātangi sia le anganga o le loto ma walalo lau pule whaitotas. Ina ia toto ifo lau wha unga mana i lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe na ia tonu aia mātou whe lafo inga, mo le whasiri ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata anu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo i le lalo langi e peo na whaia i le langi. Ia fuai mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai te tau ma le aso. Ia whamangalo i a te i mātou i a mātou wanga sala. Peo i mātou foi na mātou whamangalo i nātu i e wanga leanga mai i a te i mātou. Awa foi taitaina i mātou ai le whao so songa, ai e la vea i a te i mātou ai le lea. Wae au le malo ma le mana, a toa marivi i ngai whawavaula. Amen. Daftar. O te whasisilatu a matalia nei tau o manga ar whono au whai tula whono. Ia vivi ia tuia i la tau i le lii, o na olona lofa, ma ona vavenga na whai le whanau o tangata. Awana ia le peti pui apa ma mea, ma ua vaevaina wha mau a mea. O le ua poto, na te tausia ia mea. E iloa i la tau o mea lofa leari. O le moli mawola lea o le nei aso. O le aso fou, o le malosi fou, ma le ola fou. Ina ua ia tatala wha manuianga o le langi, o le nei aso fou mo i tātou. O lea uolo fia maunga taliutu, ai la langa maunga wha whailoa i malama. Ua whetalia i fo i le atu langi, awa o lea ua utu matangi le liu o le sā. Na pale whengai ma le maunga o taimasa. Ua maleifua mai whangunga le leire paia o le Palemene, ma o tātou toe whealo ai i le manuia. Tu maua tupea, vi ia, le vi inga, o le whamanu ma le whanetanga i a te ia, e le au noa. I le suafa manu malo Jesu Keriso le ao le kalesia o te whata alofa atua i le tūlanga aloa ia. I le pa ia o le Palemene, i le fia ai o lau fionga i le sui Palemia, le pa ia o le kapeneta, whapea fionga i minsta lango. Fio lau fionga le taitai o le tuangai, i sui taitai, ma le mamalu o sui fono le pae ina lona se fulu ma le vatu. Ma lor soifua manuia ma le langi e mama. Talo sia ia i le whamalolonga le tua, lo tātou vala ai ma le fionga i le Palemia. Tai o le malo, o na o sa ilinga matangi i atunu mamau. Le awhifio mai o whaurulunga o matanga luenga,
Ma whaala po tonga tu maoti o lo tātou malo. Whapea fo inisi o le atunuu o mawhai ona tātou mafuta whatas. E whātalo whātu i le nei tāi au. Malo le usu. Samoa malau sila whafonga tāpua i mai. Iau tūlanga wha lupe ina. Iai le tari tonunga o lo tausia pea si o tātou watu nuu i le alofa ma le anga le lei o le atua. Whātalo whātu lau Palemene i le nei tai au fōu. Tāpua i maia ma le manuia. Tālo sia ia i le ngaluenga mana alo na nganga le fōu folau ai o le sā o le Palemene i le nei tai au. Wha oa mai le langi so tau finangalo ina ia iu le nei aso. A tu mau pea le whaasili ina o le suafa o lo tātou atua. Manuia le alo whaiva o lau fionga i le sui Palemia ma le kapeneta i le nei tai au. Manuia le alo seu o usunga fono ai tu malo uma o le atunu. Manuia le tāpua i mai a Samoa le atunu pele. Isi whasili silanga al Fonotaga. E whasili sila atu le mamalu o le Palemene o lea ua mai atufa ina atu lunga au tau laulau le lisi o le whaasolonga o ingo o tulafono uma le Palemene o Samoa. Iai le talitonunga e au ngā tele mo le whaatino ina o ngā luenga whaasuyu sifono. Ngā luenga o le asu tau ni mālou. Whaitaunga o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o le whaatitauina o tupe luafe luas fulmalelima, luafe luas fulmaleono, fe lafo inga whaawau i lunga o le whaitaunga whaalua, aso fono lona tonu. E tolo po tau warumanga a le fono au whai tulafono le po ana po, ua mai asau no le suyus fono mo le pā, po le afionga fo i le taitai o le tuangai. O le avanoa fo le nei tu ina atua i le afionga le taitai fono o le komite o tupe maua, ma tupe tutongi mo lau sau noanga. Tulai mai ala o fionga le taitai fono, mo lau sau noanga. Tulono ia le tae ua ula, ma le aso ua mamalu. A fou walanga, e lilia le vao mamala, a wā o Samoa o le atunu tofi. Tulono le paia ma le mamalu o suyu fono uma, o le fono a wau fai tula fono o Samoa. Le afio o laua fionga i le Fonotaga. Ai whapea laua fionga i le sui Fonotaga. A fio laua fionga i le li Palemia. Whaftai le anga leo le tua soifua. Ua maua tala, ua whaafoisia lo malosi. Ma toyo se anga o na tātou toe wheloa i lea. A fiolo fionga il sui Palemia. Ai whapea le mamalu o kapeneta ma le ainga o minsta langolango. A fiolo fionga le taitai o le tuangai ma le sui taitai. Ai whapea lo fionga i le sao whapito ma le mamalu o sui fono o le Palemene. A fiolo fionga il fai lau tusi o le ofisa o le fono au fai tula fono. Ai whapea ofisa silum tanga luenga whala putonga le malo o lo tau fai tofu sao a wanga luenga e whale le atili ai si o tātou atunu. Tulauna lo fionga le malu le malo Samoa ma lau masiofa.
Tulona o tau a fionga I sui o le fono sui tau fia. Ma o tau fale tua. Tulona pa ia ma le mamalu o le wha masinonga. Le fio o lo fionga I wha masinsili. A fio lo fionga il persteno wha masinonga o swafa ma whanua. Ai wha pea a li ma tamaitai wha masino. O mamalu sa uo o le tapo inga Samoa. A wā le fala na fofola. O tama ma o lato wainga, a inga ma lato tama. Le fala tau lafo. O pulem tu mua I tu au ma la taua, a inga le tai ma le vā o fonti. E le ngalo fo I le whanonua manu I le lai tu o le vasa. I le taftolu o le whainga malo a tutuila ma manua. A wāre wha lele ngā fulu I le paia o le whale ngā fulu ma le manua tele. Ua ta manatu lo fionga le whongwhitalai. Nunu atuia I o mauta pong sā, ma o ta whai le leoa, sā mwhai ngā. Ne ngā luwa ea le tangata tautala, pe a le atoa, ta loloia. Lau fionga le whongwhitalai, o te fia o atu I se o tu malo pele sa lenga mua mua. O te whatalo whatu ma le nganga whaaloalo I le paia ma le mamalu I le tato I tu malo sa lenga mua mua. Mai maunga tele se ia o I maunga iti. A mata mai ta papa mata ili ili se ia pa ia le malai o le maa. Lo matou nuu I whanga whau. A wā le fio tui maunga pō, ma le ainga sa tui maunga pō. Fio alo lilo mai awa. A lala tai whare whā o sa soa sa umati. Lo matou nuu I sa mata I tai. A wā le fio le sao tō mata. O le tau fia ma le toa tau la papa. Ma le toa whā o li. A lala tai sa leu tong poe. Na lima matua I whalu polu e whā o tō whinga. Lo matou nuu I sa mata iuta. A wā le a fio tō tolu a li. A lala tai le nofa I tua inga ia sa leu tō poe. Lo matou nuu I whonga tuli. A wā le fio a fualo ma le tō tolu o walo. A lala tai loftalainga whai manu o le fofonga o le usualii ma le alatau. Siau nu pe leo whai ai. A wā le a fio fua lau ma le ngā li, ma lau fionga pule ai. A fio tila fonga whavaonga ma usualii. A lala tai lo ftalainga tui sa lenga. A li tai o I lotu, pule o I lotu, ma le pita whanua. O te whatalo whatfo I ma le nganga whaaloalo. I le paia o lau whaingaruenga tu tofi le atua, ma o la tau whale tua. O lo whawhale le malu, a wā le tau asuina o le vai o le o laif, I whatawhai tau langa e fia, I to tonu o si matou I tu malo. O tau paia ma mamalu, o le a leo o iese leo o le nei whatau wā. A wā o paia ma mamalu mai le vavau, se I o I le whaavavau. Nunu atuia whaatini o tau sala. Whaftai mo le nea wanoa malau pule tō. Whaftai tele lava. Ma o te le whaatamala I au whaamanuianga. Wo tō mai lo nei tangata whatau waa. E a vea ai masui usfono o le mautofono o Palemene o Samoa. E wha leo so tātou sao a wā upufai o Samoa. E momori whaftai I o uso mātua na mātou tau wā I le whainga pālota. Lau tō whā selu au pena, ma lau tō whā wharesi aisa. E ta alo lava tama a uso. E momori whailo whaftai I le sātu lai mai le tofi I le paia inga ua mawai. Lau a fionga pula I whai mata sua.
Whaftai i o sao i le ati nae o le tātou tūmalo. Whaftai o ainga Samoa nei patenu i whafo. Uso tua whawhine ma tau songa. I le tau lango ma le whatosoadi mai i le wha moe o manuia ona o le arofa ma le anga lei o le tua soifua. Nā i o tina ia taua i Paul Maxine ma taipa langi whamualampa. Whaftai lua talo ya so uma ua manuia ai lua tama tau mawhai. O te whaftai at fo i si o tō lua ia Sonia, ma si o whanau ia Maxine, David, ma whangmalama. Lewa fionga i te whangawhitalai, e talo sanga atu i si o avanoa. O te fia wha leo ai, nai mana onga, a si o i tū malo. Lewa fionga i sui Palemene, e talo sanga le wha leo a wala ngā lua le mato i tū malo. E talo sanga ina fo i le wha leo soa vai, e peo na onge vai ai nisi o nuu o le mato i tū malo. Ai meise le mato pito nuu lea o si uvao. Ia, si au tū malo, wa lava ia mana onga mo le nei taimi, e whai yaso le li, e toi wha leo fo istato mana onga, i le isi tau sanga wha le tupe, lua ono, lua fitu. Ono o li liu mai lea, i lau tūlanga wha tai fono, i le komiti o tupe maua, ma tupe tutongi. Lewa fionga le whongwhitalai, e tūsa im tūla fono tū mau se lau fitu lua, i matawha i oi tau ave al komiti o tupe maua ma tupe tutongi, o te tau tala ma le whaaloalo, i ilo i longa ma sa iri linga, sa whaatino le komiti, i le lua vai aso, ua mawai. E momori whaftai ma le whaamalo, ia au tōsui filia, o le komiti wha Palemene. I le lango sua, ma le whaavano ino o tau taimi tā ua, e whaatino ai le nei ngā luenga tā ua, e tūsa ai, ma lo tātou walau wina o sui o sifono o le komiti. O le nā ua tau limaina le unga o sai linga le komiti, i le tūla fono tau whaofi, o le whātatau wina o tupe lua lima, lua ono, ma le pepa Palemene, lua lima, lua ono, numera 5. O le tala whaatau tupe ma tupe tongi al malo Samoa, mo le tausanga wha le tupe whaiwina, aso tolus fulu Iuni, lua ono. I leo te lenga o vaenga tāua o ilo ilonga al komiti, i le talwha tau au tu o tupe mauam tupe tongi al malo Samoa. Mo le tausanga wha tupe lua lima, lua ono. Tupe mauam asani, valu se lau ono sifuru ono tesi iwa miliona tāla. Si tia i le fitu tesi miliona pasene. Tupe wha mea lofa, se lau ono sifuru tolu tesi marivalu miliona tāla, whaititia i le sefulu ono tesi marivalu pasene. Tupe whaalu, tasi tesi tasi miliona tāla, si tia i le sefulu tesi marivalu pasene. Tupe whaalu moati nae, se lau tolu sefulu miliona tāla, whaititia i le luasu tasi tesi ma le fitu pasene. Ua fuafua e whaatupula ia le tamawa inga Samoa, mo le tausanga wha le tupe lua lima, lua ono, i le wha tesi 5%, pe a whaatusa atu i le tolu tesi fitu pasene, i le tausanga wha le tupe lua 5. O loo whaawau pea ona si itia vai ngā tupe whaatauina mo tupe alu al malo, mo le tausanga wha tupe le nei, ma e atangia ai le una ia
ma le whaaawina pea o ngā luenga whaatino, ma le whaamoe ia whaamaya ina taiala mo le numanai manuia o Samoa, Pathway for the Development of Samoa, lua o lua tasi lua o lua lua, i le lua o lua lima, lua o lua ono. O nisi o vai ngā tupe o loo ave i eiri whaamumua le malo, i le tala whaatawa o tu o tupe lua o lua lima, lua o lua ono, e au fia ai le muamua, whaamautuina o ati nae o a iati tusa a tangata uma. Lua, e au fia ai le whaamautuina o le soifua manuia lautele. Tolu, ati nae o nuu, mafioanga. Ma le whaalelea atili o fisa o le ale malo. O lo whaamauina foi e tolu tesi 5% le tapulaa whaatulanga ina mo le whaasilinga o tupe whaalu na ilo tupe maua o te mawainga. Ma ai atangia ai le si itia o vaenga tupe whawhainga luenga ina mo vaenga maoti o lo ave iai le whaamuamua. O lea whaasilinga o lea mawhai o nga whatia pe a whaatusa atu i le vaenga taulai i te mawainga ma le si itanga fufuaina i le awina o tupe maua whaapea le tuulanga tu ititia o lo iai nei ai tālafo le malo. O le a whaamalo si ai foi o whainga pāanga manuu mafioanga vaenga maoti le au whai pisinisi ma pāanga mo ati nae e una ia ai ati nae e mausali ma ngawhatau lima ina. O se au te renga le nala o fionga le Fonotaga ma le mamalu o le Palemene. Ai o te fia pai e whamanino nisi o mta upu na la ngā e nisi o sui o sfono. Na tā ua se tasi o sui le whaititia o tupe whaamea lofa mo ati nae mana fisiringia ai le commitment a tātou pāanga o lo tawala mai iai sosoani mo ati nae. O se mata upu tāua o tele nei mata upu. O na sa ofo iai fesili al komiti. Ma fesiringia ai po o le pau ea o vaenga sosoani mo ati nae e peo na whamauina e mafua mai i le le whatuatueina e pāanga o le whatinonga o polpeti al malo. Na whamauina al komiti o le whaititia o tupe wha mea lofa mai pāanga mo ati nae al malo e le ona o le le whatuatueina pāanga o le whatinonga o polpeti. Po le lei foi o se commitment e pe ona whaaleuina le sui. O le whaititia o vaenga tupe mai pāanga e a fua mai ona o le telo polketi al malo sa whatupeina mai pāanga i tausanga whare tupe o mawai o tele ina whamaiaina. Na whamauina fo i le komiti o le pau maua lalo ai o ai tālafo le malo o se tūlanga le tele lea pe a fua i mana onga o le tau mawhai ina tuititia ai tālafo. O le mtatia ua silisila mai ai foi tōna partners e peo le whaltupe o le Laulangi, World Bank, ma le ATP. I le tūlanga ngā whatia o na tutongi e Samoa o la tō ai tālafo. Ona o lea le mawhai ei o na toia ngā vā Samoa i le salau pasene o fisosoani tausangaina. O lona winga o nisi fisosoani o fuafua whatupe mai nei paanga. E 5% o le atuina mai as a grant, 5% foi o le atuina mai o se nononga tupe. Na awhea se tasi sui le tūlanga i le ulua i se lenga, o nai mai tauina, e leo toe whaata tauina, iai se vai ngā tupe mtanga rengo whatoanga, ma whai ngā whaiva. Na whamauina e le komiti, o loo tau fia le tū maule nei pokalame, ai ro fa nga solo i le sairilinga a le mtanga luenga ma lo fisa numera fa ba mawina
I whātoanga ma fua whātoanga ma lafu manu. O le mahea ai o le neisa i rilinga, o le ama whai ai o na toe whātulanga ni whainga whāwai, ma ta iala tarwhai ngai, mo le whaawawina o le apolo kalame tāua. Na fasilingia nisi o sui, le whaiti tia ai o vai ngā tupe, mo tangata whai ngā luenga, o lalo o nisi o ngā luenga whaatino, ale mtanga luenga o soifua maloloina. Na whaamawina il komiti, e mafole ne suinga, ona o le whetuna inga o avanua whai ngā luenga, e tusa mai loilonga al komisio tangata whai ngā luenga al malo, ua tu whatasi ai nisi avanua whai ngā luenga, mai le au nanga o le tonga fitinga o ngase, output 11, mai le au nanga lango i le whale mai, output 5. Na fsilingia fo i le leto i ai o se vai ngā tupe, mo tui pui, vaccine supplies. Mana whaamawina al komiti, o le vai ngā tupe, o tu i nātu i lalo ngā luenga whaatino, mo le vai ngā pokalame, mo le soifua marolo ina le lei, inga, manuia, National Health Wellness and Family Health Services, output sfuruiva. O na muluia i lea o se whamtalanga al komiti. E avea ia o e whai masui, e wha leo ina le nganga o le whawhetai, i wha ululunga mtanga luenga whala putonga, umare malo. Sa mawhai ono awai mai, e tusa male wala watu al komiti, mo iloilonga o le tala whatau autu, o tupe lua o lua lima, lua o lua ono. E tali tonu, e tele tua noa i le whea ngai ai, ma le tautua ina o le malo ma le kapeleta, a e sa whavanua lava o tau taimi tāua, o tu ina mai o sosoani ma le whaamaumaunga. E le whaangalo ina foi le awauna, le awaunanga, o loa fionga o le whailau tusi, ma le ofisa o le fono. Whaftai mo le tautua ina o Fonotaga le komiti, i le nei lua vai aso, au whaanga solo ana i loilonga. Lau fionga le fono fitalai, whaftai tele mo le avanoa. Tātou te nofo talo pēr i manuia sa moe ngā luenga la whaatino, i lana vai ngā tupe whaatau sanga, lua o lua lima, lua o lua ono. Ma ia whaatupula ia whaamanuianga i tu mawai o lo tātou whaatuatua. E pei o nanga ngana i te talo sa lenga mua, ia tātou whaamumua le atua i le swafa manu malo o Yesu Keriso. Ia, whaamanuia le atua i lo fionga le whongwhitalai, a walo walawina. Whaamanuia te foi le atua i lo fionga le sui whongwhitalai. Whaamanuia le atua i lo fionga le li Palemene, lo fionga sui Palemene, ma malu al kapeneta, ma le ainga o minsta langolango. Whaamanuia te foi le atua i lo fionga taitai o li tua ngai, sui taitai, ai whapea lo fionga le sao whapito, ma le mamalu o sui o sfono o le Palemene. Whaamanuia atu le atua i ofisa silio mtanga luenga, ma whala potupotonga umal tatou malo lava le ngā lue. O le talo, le atua soifua, foa i merfi le mu, e mau te talia i nai me le mwhaingi matsuia. Le wha maro si au, e mau te suia i mea e mwhaingi matsuia, ma le poto e mau te iloa ili sesera. Whaftai mo lawa noa i lo fionga whongwhitalai. E momori atu whaftai tele nan foa, tu sa ngā ruenga mai ai ala o fionga le taitai fono o komiti o tupe maua ma tupe tutongi, mo le li poti manino o marisaunia le lei, wha mālona ngā lue.
E mata watu wa fasopolia umasui mamalu o le tato mauta I saunoa o fio le fontlai ya mole ia se facili fia tu natu ile te fono faltau lan saunoa sau le falavilave on le ngata o saunoa fate te fono komite o tupe e fatau la tu ripoti e fautu nai ia mamalu o le fontanga le nei ai ola na ua saunoa foi lea saunoa fa tau pou la o fatali ai se uma ola o tula iatu lea e fia fai se fasili e le la tonga luenga o le fasili e la o matau le saunoanga atoa e le se fautuanga e tasi o maia e le tauripoti e fautua mai ai le palemene le nei e tulanga mo le la tonga luenga e mai se ni fale tonu o lo matawina e le lani fautuanga o mai ana stualalo mo le angai lumanai se taltala noa e faululunga mtanga luenga ona o mai ai leo ni tō fautuanga e ni mea tō te silafia e te tau on sila tuto ia le mautafono e tele a mea lea e sa te tau na mai ai tō fautuanga o le vaingalo na lua sa saunoa le te fono I saunoa ngā sui ai o saunoa ngā sui e wha sino tonua I li poti ea na o mai ai mai sea le tūranga lea e ua ngai ai lalo po o le vainga I lumalai o le ngai ai lalo tupe maua o se tūranga tāua tele lea mo le whafonfonga al tātou mata o le tāua tele ia tupe maua ai mai se so sani mai paanga le lai au mai manino le famtalanga ana tau au ina min sta tupe le anga I lalo I la tu vai le lumala of so sani au mai ona e foringa utatu te le to e mien so sani ai ele fengai le fainga malo le al fast ma fala velave matautia e tai pei o le tsunami, e tai pei o a whāte tele o le ofa, Valeria, Malesi, a whāte tele o Lin, na mulimuli mai e tolu a whāte tele. O nā whāte tele, na matua whaina atua e tātou te mau aina. Ia a whai neila, e oso whaia tātou, ini a whāte tele whapea. A e le whea ngai le whainga malo o iai nei. Mangi whalawe lawe makau kia whapenge. A le ale mea atango iai. A le tūlanga la lea sa o manatuai. Po lea sautou whautuanga o lea o mai. Ia e o ngā mea tup. Le umal whaiaso le tua. A e mori atu whawtai. I lau tō ripoti. Ia se tua lalo le komiti lau whionga. Ia, malo whaftai lau whionga I le taitai o le tuanga. Ia se tuatu le wanoa I le whionga taitai whono pia whape fia saunoa. Tō whionga runga talai. Ia, le sui leo whaasale le anga toru e eise me te fia saunoa I aini. Lau tuatu le wanoa le taitai whono. Whaftai mu le wanoa lau whionga. E hoi nai whesilia sa ia tui nā tuano e sa pa ia lau launga. Tūlanga ia sa manua le itali mai le te whono. Ki mamala mai, mai whalaro lau whiong. Ia, se I saunoa mai. O tūlanga leo le o tupe fo ia e whame alofa mai ia tatu paanga. O leo lo manino le li poti sa tuina mai. Whaftai lau whionga te whono. For sa manino. O le mai tau atu
i le pa'u leo lo iai e tolu miliona lau fionga. Le fo manino na e folasia tulanga lea. O mafuanga lea na mafuai ona te lea le pa'u. Ona o poro keki o mai au na whatino. Au leo lo iai foi isi di poti o lo iai tonu. O lo whapea mai foi peeni si mafuanga i tu atu e se mai vaenga ia o mai au na whatino. O lea tau te malama i tulanga lea o lo iai polo keki o lo delay. Toso fu inale sa tauna mai e lista usanga o toso tu lista usanga ma lista usanga. Ia o tulanga na o lisi mea le tau mai io tulanga foi o con kalate lei. Po ko extend po tulanga fa pena o no le supply foi o materials mai siwa pena. Le lo tau mai niso concern io lo tau la lo report dere. World Bank male ma dona partner se lo tuina mai. Na fia tu vaenga le pa fia la vaenga le o mai. Tosu ton miliona e tele na tupe. A wa polo ke kia o mafua ona tele ere paulea. Ona o leo lo tostoso leva le mai an fa mai ina. Wa le hotuanga le sa tuina atu. Ia vai tulanga le hape ona shoki ia materials. Ia pen faina fai se fai nga paanga le mal private sector. O shoki me ia fa wa ma fa to pe fai ngo pro ke kinne. O isi tei mea toina whai ia ke o vai pena le saunoa ngā le sui mamaro lo saunoa o lo vai pena le saunoa ngā sui mamaro lo saunoa ia ua mai a tūlanga taulaunga whalau e tele o le taimi nei o le lipoti mai le teitai fono e tusa o le lato ngā luenga sa whai o le melea ia ua mai a le taimi sa wha masalo vaenga ia langa e sui o su fono le tai au nei o le atali manino ia le malo pea o le itu vai e tali ia le malo aua mai a tātou saunoanga whātau pōm saunoanga le taimi o le iloilonga o le tale le tupe. Ia, lau whionga le tei whono pe te whia tūlai mai. Lau whionga i le whonftalai. E whaftai i lau whionga tei tai o le tuangai. Whamalulu watu pēr whapea e le ito lau watu whautuanga. O lo i to tonu le lipoti. Ia whautuanga. O lo ave i whalap i matanga ruenga, ma whalap tuanga taitasi o le tato malo. Lo whionga whongtalai, o isi mtau punga la ngā mai. Ia, siri tati atu se itali e pa ia man malo papaneta. Mal whaalo te lapu. Lo whionga whongtalai. Whaftai lo whionga le teitei whono komiti, ia tula mai lo whionga le sui Palemene. E pulanganga le na, i oi le. Olo ia peon sa no le fiona te telefon. Ia la nganga le na so tu ai male nganga fa lo alo. Ia le mauta le foi wata penale. Malo ia tu sa io ne tad. Ia lo manino ai tono li potil telo fotuang. Ia e tato angai ia ile nganga o le tuale na matani taia o le nganga fa lo. Malo whaftai, ia masalo le vaenga leo le sa watu lava le avanoa i le whionga i le teitai whono komiti. Tanga i foi au tō whionga i sui mamalu. I le lipoti al komiti leo atu ina mai. I le itu lau e tolu. Olo mua le whautuanga. E ui a whaisa misi le saunoanga. Ia e tā ua le lipoti le olo ua uman tau au atu i au tō whionga. Le itu lau e tolu olo mua le whautuanga wha le komiti. Whatasi e foi manisi o vaenga le lipoti. O lea sa fisiringia la o whionga le taitai o le ituangai. Ia o lo whaatino mai lava i tono li. Poti male nganga whaaloalo. E le toi tau whailo le telo mta upulanga ngai saunoanga le tato maota. O na iai leo le manatu. O le avanoa lea mo le malo e tali fuai tau wai mta upu sala ngai sui mamalu. O te tapala o whionga sui Palemene. Mo le whaasolonga o tali a le malo. Aftai tele, lau whionga le whongtalai, mo le mātua wanoa. I le nei tae au, pia ma fo ilo mātou, whanau nau te inga, ia i le taulanga sitia, i le tae au sola.
E na nau ai le nganga o le atua ulitia a tātou Fonotaga. E lea e le nganga whawhtai. E au na tau whala lanu sa mātou. Ngona i le poana po. E le nganga whawhtai le nei Palemene. Sai o le tofa ia te tala ai tu malo ia lewa lava tau so ai ia le fiona le Palemene mal kapeneta ia le fa mo nei tai au ai mai se ia le lua itala le tupe o nei pai inga sistemi o atu se ngona fa fitai lo na telenga ai fa fitai tele lo fiona te telefono ia man pa yo komiti ia tu sai o de ngaruenga le fa ingofie o to fala vale a Samoa le utal ta wala mai sui mamalu al Palemene le ua o pe mota awa ngaruenga fatino singal Palemene mal kapeneta awa si Samoa manuia o fenga ile o talai manino ai fa fonga na fiona Palemene mal kapeneta ia e nau te inga ina ia tina e manuia se tata o tudo ia e te nane lea tātou te pataula i le lumana fuafuanga ina ia manuia lumana ia maise ia mautulu tātou whamaoni le atua o len whaia me uma e lea ia whaaftai ia tāpena fuatwhainga malo mulu whaasalonga peona ia o lea te mua le lai tuan le malu ia le sunga le filufi sunga le minsta ia ona fai ma le nei pito lau whenga le talai ia manuia le Fonotaga le aso Whaftai rau fionga, ia, leo manatu la atamua mai le lai tuan mota, ia sao no ia lau fionga minsta. Tina mata mai tai, a tina anu maanga so tai. Manu ia le sao noa. Ia, muli atu le whaftai tele, I lau mafionga le sui Palemene, wa foi lo manatu mai alu filufi o le atamua ai le neita yao, e fai le ngaluenga fa minista, e tali inisio fufuanga, tuina mai inisio sui o usfono, tato fono uso Samoa. A taltonu ele yo ile tulanga, au lava no fai se uku, au wao me masani e pe o launga fatau po sui fou, o wa ui mai, ma whamanuia mai ne nei pa inga. Ele manatu le aso bua o le asi ilo na fale, ilunga o le papa. A ta le liu e popoe, nei matau mai le maota Samoa atoa, e fou le vaa o le usunga fonu. Ai o le avea, masopo tia e ali seu. E fai se upu. E fai mai le upu, e fai le faltu masanga. A sala malia ma vai toi lau. Ua toa o le savili. E fa pea se tau fia lufi ma le nei tu malo. O le a mata na tol savili. Le anga e si le tai. Ua lufi le tamau a inga o le atunu. E tu sa ai, matala fatatau o le tupe, ua ta oto I mauta fono Samoa. E momoli ai la le whaftaitele, I lau a fionga le fonga fetalai. Ua maua se avanoa le nei tu malo, e watu ai se motu ngā awha. Ma whai sona sao, a wā le fono uso Samoa. Ma le nepa ia inga ilona sifun manvani. E fai mai upu o le launga, wha amu ia Yesu I lunga le maunga. Amu ia e loto mama, wa la tote ilo atu le tua. Amu ia e loto mawalalo, fai mo la tote tofi al nu. Lawa fionga le fonga fetalai,
Malmamalu o le maota. O lea ua malele i le tae au walu. Ua e sua foi le au lapauta, sua le au laputai. Mangonga foi le viinga o le tatom taisili. Ua fati sisina i nei le ngalu a au. Awa o lea ua tu maupea Samoa i ona whawai papa. O le sailinga malo a o tatou tua a sina sina. Ua lango mau mai e o tatou, e o la tau tia sa. O te tua i nei tūlanga o ma o tautala i tua vai ngafa. Ma o soli tuina le paia maulunga o le maota i fale ata nei. O tua o le pea ma vai tangutu. E a fio ai le whamuina le tupfia. E a fio ai le usoli ma tamapa. Ma liu mailo o lua no fwasa. E pui pui le launga le tau eitu. Sao whainga mātua. O le fwai tau o le atunu. E malai tau ave. E paia tau ave. Ma maota tau ave tia whau o le maota fono. O le malai na whawhau ai tia o le atunu. Awa na upu whai o malo. Ao se sailinga le furuula mo Samoa malan tapua inga i maota malawa. Whapea le whanu no manu o auna le atua. I nuu mafioanga. O te whatulo watu i lau fionga i le whongwhetalai. Whapea lau fionga i le sui whongwhetalai o le mauta. Su lau fionga le ali Palemene o le tato malo. Whainta lau tapua inga mai atunu mau. Awa o le nae whea ngai lau fionga ma pulo tau whanga ma le whalaefu. A tato te talo pea i le atua e taulu lo na fingalo. To e whafulsia le malo si le tino i lau fionga le ali Palemene. To e taliu mai mtato whatino ti utem whaiva. Ua tofia i lau fionga. Le taitai ina o le tato malo. A fifio lua fionga i sui Palemene. A fifio a fionga i ali matamaitai minister kabineta. A le malu a fionga i minister langulangu. Sulau a fionga le taitai o le naitu. E ngai o le tato malo. Whapea lau a fionga le sui taitai. Lea foi a fio atu lau a fionga le saufapito. E a le mamalu a fionga ali matamaitai fai pule o tu malo taitas. O lupe na wha ia il fui fui se i wha leo fina ngalo o le atunu a wase manuia o Samoa mo na tangata. Fatu lau foi i le afio lau o fionga le whai lau tusi o le fono. Matanga luenga e fio o le tato malo le au whai pisinisi ma kampani tu maoti. Whapoi foi le vaiula ma fatu lau e whaingata le tapua inga Samoa o le au mamala. Le fio lau o fionga le au mamalu le malo Samoa. Lau o fionga le tuia ana tui maleli whano sua lau vi ma lau masiofo. A fifio a fionga i sui o le fono ma sui tofia ma o tau faltua. Fio lau o fionga le whamasino sili. Malma malu o le ofisa o whamasinonga o Samoa. Ai alpa ia o le tapua inga o tupu matamali. Whapea Samoa i lona au au tele. Le whangalo ina foi ta ea nai atua. Awale ngaluenga le au whaitatalo bo e manuia e le atunu. Susu le taitai o le kalesia kerisiano o sofatasi. Le mamalu o whawhea ngainga ma o la tau faltua i Samoa nei. Matunu i fafu. O le paia lava lea i la fifio tama ma ainga ma o lato tama. Usonga atu mua mapule i tu au ma la taua. Ainga le tai ma le vao fonti. O paia e tausi vatele a wale mamalu maunga manua usala. A fio oile tuia ana ma ona tafai. Umanga ma pasese. A pui pui e toa iva ma le matua na tongi. A inga wha mala au na whau. Leo lu muenga masai sese. Nona foi le malie. Ma vai toi lau. A fio ai le ngato ai tele ma ona tui tui a fata maulolo. A inga wha pea tui sa mau matangi.
malo o tau sa na tau tailua. Tulona foi, tau mawhili e fio ai le watam solei. Mo na tuitui a funa mawava. Whapea le whaurulunga o sa tun mafono. E ale pai el whareonu, ma le atinganga, le tūtolo sa nganga mwhaleata malungafa. Whaingata foi le ainga le tai, o le whainganga atu mua mapuleono, le uluai pou o malo, e susu ailo o tautofa. Susu aile alo le mali atoa, ma le tapunu mainga, e pui pui e futi maua pau, o sawamba ma lautolo. Fatulo wat foi, le va etasia Samoa, to fingol tupu, a fio le ulualo whainga, mainga e lua. Le tofa e na taitai, a fio ngafa masuafa, whapea molio o maupu le va o fonti. E fatulo wat foi, i maota muni mas plataemo. E malepe ai to finga al fonti le tupu te whaifa. E fio ai seu tatia, a lala tai le maota. A e ai papao le tui atua. Whapea lalunga fuafua, e susu ai le sao whainga maltono. E tausi vatele, a wā ao atua, iwo atua, uso atua, whapea atua uliuli, ma atua le tonu. Fia la sia foi le vasa lea, ma o fatulou e whaingata le puleono i salafai. Tulou fui fatu e awhiwhio ai tupu na tausi. Awhiwhio ai a inga, e ai la ua na pule, sa fotu la fai ma lou fasa le leanga. Tulou ia vai tutu, e awhiwhio ai a inga matoto, a o e sale aula, ma lou fatu funganga. Tulou whina o le malaifono, a wale paia a inga mali o le tu, sa fotu malou nganga i foi maunga. Whaingatale malae matia ma matia tu au, a fio a inga matapau, le whale wha o le tapu inga, tō o maupu i a te oe le pule. Tulona le tupua i vailoa, e fio ai le whasisina ma sa lilo mai ava, le leva ma sa fata le taua, maupu i a palauli malona i tu. E whatulo atu foi le malae faltoi, fio ai a inga sa moe le oi. Le va aiti ma le vai malae, e ale mamalu i le ala taua. Lawa fionga le fonga fetalai, e le se e loa le va a sa fune e mataulau niu. Se i afe ane lava e whaingata, le tapua inga o tato uso i tutuila mamanua. Le fio lau fionga le kōwansili, whapea lau fionga lutena kōwana. Fio lau fionga le perestene ma le mauta whaitu la fono. Fio lau fionga le fonga fetalai o le mauta o sui. Fio lau fionga le perestene ma le ofisa o whamasinonga. O le paia o le whalinga fulu ma le nofo o maupu. O sua ma vai whanua o fofo mai tulangi. Whapea sa ole ma sale au mua. Ma le lau niu na sai lua. Fatu rau fo i la au na amatas. O ali fatui matama o le vai mangalo. A wato to o le whale ula tau tangata. A mata mai le malatele, ma malai tu mau. Fatu ngale e mau tu moe au. Lalo ifi ma le whasau. Se ia pa ia whale niusa ma whale tapau. O pa ia na ma malu na o Samoa. O tau i launga tu mua. E tau si vatele. Wa a inga o nofo, a inga o papa, a inga ta whaiwha, lea wa atoa le mautofono, i tia whau nei. E whiri ai le tō whawhatupu, ma le moe whawhale o polu, ai matua le to'o i le ngaruenga le atua. Na o fionga le whonga whetalai, ma le mamalu le ne mauta, se i mapuane i ne whani. Ma lafo le taula i malolo, se o li liu le anga e whaingata, le tapua inga o lo i tu malo pele o ano amatas. Na mafua ai o no tu mai, ili na fua o le nei paia inga. O te vai lupeina al saunoanga matanga o fia le fionga le minstau. Tanga luenga tinam te mai tai a tina anu manga so tai va pe folo ofisa o whainu mele whamawina.
Taluai o leo tātou taunu mai taimu le tātou malolonga o le tae au, ona o le aso fo e pupu. O te vairu peina i sao noanga matango fie. O te fasisi latu o whatatia ese nei tau mbanga le fono au, whaitu la fono, o lana malolonga masani o le tae au.
Samalola.
Bawa juga tangata pavelo itanga. Itanga makalaba o at wala ako ba hindi batu. Ya, ole ano pa na ilo na mata. Olha lá, o tempo foi aqui. Onde pensar que me pensa ali na uloa. Olha ali tu está lá, Robin Louis Stevenson. Dei logo lá vai jogando ali. Quanto a Dei papel, não é para tua saber.
O te whasisilatu o toe amatalia nei tau manga whono ao whai tula whono. Manatu o mātu I whau ma ua mai a fōi uia le sai sao I le tau tenga sālo I el pai o le Palemene mo le tātou mauta le malolonga. Whaftai le tua I ona manuia whasoa mai le aso ma le aso. Ua mawai se whasilinga malosi. Tango au iai lo tātou walawina. Malolo on sa. Malolo whato to le tātou mauta. E whatati ese tau manga mo le malolonga. O lo sau no le fionga le minstao tina mata mai tai a tina anu. Ma fioanga maanga fisotai. O te tāpā ma le whalolo lo fionga le minstao mo le whaua wina o lau saunga. Ia, lau fionga le fonga fitalai ma le malo le mota. E ona o whailo atu, istaimo sola. Se ia uliliu ane lava, whaingata le tapu ainga o se o tu malo pele, e anua matas.
Mafua yo no utu lai ile no fole ne pa inga. O le paia maulunga ya inga whapea lufi ma le tūtapau. Susu foi mori o ma le ailawa. Susu foi leo whaingaruenga paia le atua. Su le susunga le toina o le pulenga anu ama. A fio lau a fionga le patele o le taitai o le matanga ruenga. Aia le mamalu I whawhea ngainga o lo no fotalo a wase manuia o le tumalo. A fifio a inga malo ali. Su o lua le matua iuli ma moe ono. Whapea le tofi whasolo le ayo le tupu. A fio nganga iolo ma le suafa na yoti. Fio ae o le alo le mali atoa. Whapea le fale lima si tana o fita. Su voi lau sunga lufi. Le paia le tapua inga. Susu ki ima kangaka. A fio a foa ma le whaoseu. Ma le mamalu ya ke oe lufi. Susu foi kai ma fonkia. A fio ka pungu makala il fale. O le foi fale salvalas ai kai ngange il kapuainga. A fio foi suafa ngafa malo singa. Susu morio ma le malu le ilau. Su foi oe kumua lau sunga lufi. Su saufainga markongo kupai makai ngau. Whapea le fionga ya seu kakia. Kulou ngalawa. O le ngei foi kula, e fia mamoli kuai se whawhikai kele, ia fionga kamali sa mako kausingi o whakas, mai lo mako I kumaloa ngā makas. Lau a fionga moli o pio ke filo, ua whamalo whai o whaiva. A whapiku au ngafa, se whawhikai lau a fionga, le ala ia sa, moi whawo malanga se pulona monanu. Le sa avea masui o le tūmalo, matau aveina le no foa no amatasi I le tausanga o tūna. O upo le atunu, e ta alo lava tama le ausa. Tau ina I whaftai atu, o na le tele o lo sao taua, malo walofa I le tūmalo. E tele fo I au ngā luenga le lei, sa whaatino, ua tūmati ai lo tātou I tūmalo. Tau ia na whamanuia le atua I laua fionga ma le ainga. O te fia whaftai foi na iau mātua pele. Ta mai atu whalna I tawhina I whanueli, ma le tina ia eli inu le aso I loa whale upolu I lufi. Whapea foi le ta mai atu ia li ropeti chanchek, ma le tinga ia sungalu o pea mai vasa tau ati chanchek. I siusenga. O lo tau tapuainga, apopoinga, matalo sia le whamoe moe. Ai mai se foi na yo uso ma tua whawhine, uma ma o tau ainga. I lo o tau lango malosi, I so se tu, au whea ngai ea umale nei whamoe moe. E mo mori foi le whaftaitele na yo ainga uma, I nei Samoa ma atunu mamau. Ai mai se foi lau komiti palota, sao mātou ngā lurue whātasi whāpea na ia uo ma e masani. Matama whanau uma o sio mātou nu pele lufi I atu nu mamau. Satu mailo o tau langolango. Alofa, mafsosoani malosi maile nei whamoe moe. Whaftai tele lo o tau alofa moni I lo whatau wa. Whaftai whapitoa I le tinao le ainga. Masi au whanau pele. I lo o tau langolango malosi. Matalo, whamalo si au mai ate au tami umu. O leo wa e malo ai le manuia le taumwhainga. O le upumoni e le whaingo fie tofinga. O le whaipule ua pale ai nei mo le 5 tausanga. A leo fo wa tofi le minister kapeneta leo wa whamanuia ai le nei pae inga. Na o le tatalo e le atua e sosoan mai I le vai ma le whatau wa. E tau ave ina ai tātou tofinga. O le upumoni, e le atoa o so tau mamalu, se leo leo o tau au na whatau wa. E tau ia I nau whapea atu, o lo tau pule lea, o au tali sapaia whatua I lele. Whawhetai le whae ea, whamalo, le whatupu, ma le whatamari. E ala I le whainga whilwhilinga o le tātou tu malo.
Ia, tapua i maia, ma se manuia, se i fai so tatou sao i tamao a inga o le atunu. E mo lava ona o mo mori faftai tele e lawa fionga le Minsta tupe. Lawa fionga le sui palmia. Tainane foi le pula sili o lau whainga ruenga. Tanga ruenga o tupe. Mo le tala fatau le tupe luafe luafe lua ona o forsia el mauta fono Samoa. Wa matonga o fia mea uma. Maua e whamauina le langolangoina malosi o le nei tu maloa no amatasi. Le tala le tupe o lo fatala noina. E ai foi taufi, e tau na whailo nisio ngā ruenga te tele, mau au nanga e manau mia le nei tu maloa no amatas. Lawa fionga, e sui Palemene, le Minsta ngā ruenga te tele, na e ati na e lava mo le nei tu malo, e whapea o na whatino, o wā i a mausali, ngā whatia ina ai o le a fio le suinga o le tau. Na i o matou nu o lalo maunga mamanunu, se tana i ane lau a fionga le Minsta i au wala lau papa. No mai tauina, a tele lava tawhenga, ua le mawhaina whasofuai. Ia nuu nei whamon mole lava. Ia, o nuu umol matou tu malo, ia e mo mia le whale leo au wala ngalue. Mo le silafia, ia wa tele o na ngalulue manu nofo ia fanua fo i tuiuta o le nei tu malo. Fale fa ma fale apuna i tangalu. Se si sila ne ai la no tele ona ai atu le ngalu ia fanua matafa. Ona o le malo se ngalu. O lalo maunga fo i ma fale vau o tali vai i le vai tafe le pe o ta u le mtanga. Se tana ia ngi ai le mtanga luenga ma la ufionga le Minsta so soani vave. Wau wave fale tonu ia ele. Ia, lau fionga le Minsta so i fua maloloina. Se si silane lau fionga i falmai o le mato i tu malo. Po a fea e whatino ai le ngaluenga i le whatele ina o le falmai. Whapea le au nanga mofo mai. Minsta o aonga, to si silane. Whai aonga. Whapea le whatulanga ina lei o sila pasi o whanau a onga i vaenga mtaupu taua. E peo le matematika, whasaentisi, ma onga tautupe. A wae nofo sila fia o le whanau o taua o le tomai. Tautupe e peo na sefe, ma le teu whawhainga luenga o tupe. Ia, laua fionga le Minsta o whatuanga mwhainga whaiva, o se tu alalo i le tu malo. Ia sila ni poloketi, whai whatuanga, whao ngā ai ni vai la au. Po ati na e whai vai pui ai le siso manga. A wā ngā whatauri maina o nei punaro. Tā ua o sio tātou atunu. Ai maisa o nisi nei o mawhai o na whasosoani mai ai e whawhai ngofi ai no whatinoina o ngā ruenga i le nei vai tau. Ia laua fionga le Minsta o tākata whao mai whafo. Ia se sisilane o da se tūlanga i mawhai ai o na whalelei ma whalau iloa ma taanga o tangata ta whao mai whafo tūlisi. Moro tu malo. E pei ei le afu i whariwha, le afu foi so la ua i manunu, ia whapea foi le vai piulo. O le tele o nisi o mana ongo le nei tu malo, e tal tonu o lo mawhai o na whatino ino e lalo poloketi, o lo lalo i lau wha malumalungu. Au le avea le nei avanoa, e tau no utali atua inisi o mta upu na la ngā mai, e inisi o sui mamalu o le maota. Mo le tato poloketi, mo fono whaavae, ia, whiololo lava nei, tu malo foi ma sui mamalu, na whaaleo mai o sa rātou whautuanga. Mo lo tau silafia, o leo whatino Fonotaga le komiti malamatanga venga, ma le komiti ngā lulue. I le toe ilo lina o taiala, fausi eina o ne whainga whaavale lei, mo le whatino eina o le poloketi a wale manuia o le atunu. Leo fo wa iai le taofi, o le atau whatulanga ina, ma sila tutoa le malo, i matafa ioi tau ave le matanga venga. Ina ia mawhai o na iese sosoani, mo se wha mama avenga, ono mai tau wina wa te lele,
tafa yo tau aveina le matanga venga mo lumna ia o lea e mana mi al tatu nga lu fatas fati no ina lei I lea tu la fo mai lo to fatu tuanga le lango le nei al venga a wa le alu numa mal manu yo tatu atunu le ngata lea o lo tape nei fo initial reporting o le proteti le tolu tausanga o tona ma le atu ina atu le makang venga tupe fa pea le ofisa so tu sili mul la tau ilo longa ol matan wenga ol mafuanga o desu suenga mali poti o fatu noino ono mai tau ina nisi o fafitauli malu tau satu lai mai le fatu nonga ol proteti tausanga o tona ma o le alo lea o fai le tula fono e maua na yoina a o le ale alo lava le tula fono pe a maua ni ngai yoina le tala fea ngai pe sol tula fono le fatino ina ne poloketi ya le foi wo famauina le ne matanga wenga le lango sua o nisi o sui mamalu I famanatuina malfala wilo ina o aso fapitoa e peyo kanesa fa pele soifua maloloina le leo tina matamaitai tupulanga talavou ma fa naulait o si oto to atuno fa mautuina atu le tawa veina le mtanga luenga tina matamaitai fa tasi ai malana fai pa anga mal mtanga luenga o soifua maloloina le fontlai o se mtau po ia sei on sai na lava lo fiona min sta sei tu atu lava noile te tai tuanga te fa sili atu il fiona min sta po le atonu le teimi e fa sala mai ai fai unga il fa nga solonga nga luenga a committee ol fono fa vai le te auto ia va nga tupe ia na vat ia mai mo mia polale tulanga awa le iai ia fai pule fo ia fa to a tofiane e tau na fono committee fa vai il tulanga o selenia na vat pe fa o yeni me o toe e taula na fai lo mai po a fea e fa mautu ai le tulanga lea no lea no fo le malama le fo I fa longo e fa pe le a le to e te fono ia fai pule se I la ve o mai ia fa fa vai ia on le li il fa longo atu fai pule le ngato fai pule le tule nei a fai pule fo le naito e le se mele le bato fa longo ia o le uma wa tu lo finangalo ma wa tu lo finangalo lo fiona tai le tongai ia o le ma tu sai fa mbonga ia le sa no lo fiona vai ma tonu le a o le o mani no tu sa ia le tal no il paquete do tele a toa le sa tal no il fa ngat tau tupe tu atu lava no la fiona le sui Palemene ia aftai atu no leua te muola filuf wale ia le famo neas atu no lesa atu stusi le lalo le fisile le fiona te tai le tuangai po le atu no le te me fa sa la mai ai fai unga mo fon fa vai ai mai se fu fong o fiona o fai unga malo li fa sa la wina oi ai amai alon te penal fa fa vai o mo fai unga mal fati no tato unga lu ai o fai unga le al malo e la sit fia disi me confidential isi me disi time ai le ngang o me umane e manuia e voi sa normal ir mamalo mo tan na il tele lu ita oi ia a me se foi le audit mo di poti tu la pena o fout bloquetti lo oi fout bloquetti
mai wa moli mausa mo le ta u o fa mo le oi le voi sa no le telo o tupeto e fa fo yo poloketi ati ya le fa nga malo le fionga al fa tu le tu sa motes sa ilia va no ia va ve o le so son ya ila to no mia nganga le o mai le tolu fa to sanga momo tele fa fitau ai le ma fa fo ona tato no foi vani e moto de tau fa tino la no fa tu momo societe eita mato lofo se me fa fitau bio societe sa fola e nanga la le moto le ne ya se on sai mai lo fionga tai ri tua ngai se fa mai a tono moto le ne malielo fionga lo fionga tai ri tua ngai ele tulanga malie mai lo fionga lo fionga tai ri tua ngai se tua tu pera ma lo min sta le fa mana kwatu lo samato le ma ngai uma le ma wa tu lo fionga tai ri tua ngai se sada fai foi ma vai mai fo se i fa ma e ma tali al malo le vai tonu le sa no i langa tonu manino sa no lo fionga le sui parmi tu ai anga lo fa fonga Samoa fa Samoa yo ele o lilo lo le fa fonga anga Samoa i upu lafo ele fionga Palemene me ne ka peneta tu loa fa mai vai ala le tu tu le la wa metano tala ai fa fonga yo au maia le fina ngalo le tua oi o umanaso asi sile nitaya lau mai fionga sui fai pule au mai fina ngalo i tu malo au wala me na sa taofi salen fen fai ai al meloe te tala no au ale ngata na minsta a le sui fai pule le tu malo oi elea ya me ai fa fitauli tatu ti tapena lumana o amele lei fusi mvi le tua o ame fa le ton ya tatu fa pena on fa fionga il font le me te fi fa sa sa mai lo fionga tai tai le tua sa fola tono il moto le nei fenga fa vai a fai le me fai on a fai ta ofi mai pe mato ya la mato se ili se wala fa sala wai mato taf leo ma watu sa no mai lo fionga sui parmi ya tele eu vou fa vai for le moto ni tele vem fa vai ele tassis vem fa vai tele au vem fa vai en vem suya ya ia fa le ton na so to to na filis vem fa vai le sa to el moto e venga me al malo me lo conflitto finchus ja dat fai tete e o le vai ai le tasi se fai fa vai ai sili mo fai fa vai tu sia nei lo fai fa vai e fai fa tenunga ma lo sidan fa penatu lo fenga mele ya munir sa no ngalo fenga ya le o ma wa tu le vai nga le o fionga von vitalai a ma le mai lo fionga le o le sa no ngal minsta no au sa ta se me fia fa sa o se me fia fa mama la ma le vai se sili fia mama la ma lo to dua mo me io o bloketi o tina e tu malo le sa ta no na ia ma le mai su yo le se ya vatu se so soania le no fo le vai nga le a o le o le vai nga nei na lang langa fo e fina nga lo su e tu sai fo yo le tu la me lo fionga le su tai tai o le tu ngai le o to fa fonga le a matal for sanga al minstal tu langa le foi o tali manino le fionga sui pane mia i fainga fa vai le fo o to ma wa tu le sa unga le fionga sui pane mia e fo le poloketi nei a mata wa tu la ia le au si o le lima tau sang a lo fa wa pe fainga fa vai ia o fainga fa vai la vala la to ia e ma fai ana ia le taimi fi sui ia ma toi teu pe a fa pe o ia ni to tu nga le poloketi o le fina ngalo le fionga sui pale mia ma le fainga malo fo e tu mai nei time
Ai mali mai o tau fina ngalo i le vaenga tonu lea. Se I fola mai lava le atoanga I le fionga I le sui, I le minsta. E o le matanga luenga ma le poloketi lea. O le fisoso ni atu lea na foa. I le tu lea. O whenga le. Family atua pa yon mota. Ala na tutula i atu. A whaitau ane aso. Whaitua tolsu malvalu aso. Fionga le minsta. Family atua ai. Oi, al poloketi, ya, le fia mai le fia ngo sa fa pitu sa sa no e foi pon po. Nau te ingal na le fa nga malo, al fa tu I le tu Samoa. Ina ia tasil manuia. Langang fa lo. Faftai sa no lo fio mai mista. Ya. Mali lo fio nga. E sim tau pula no le mata tu você esse le fio mista mun tau pu ia tau. Bloketi la. Ese sa no. Ya, ole tulanga le sa ta o hoi fa vai ya, le vai sa no ta. E tai me mawai, o tai me tau en vai lo a tau na mai si de fia o mai. E mo me o a hoi. Komiti nei o ati na tu malo. Ia fa vai fo ia la fa nga yo ia le tupe nei wa pasia lo ta le tupe de. Ya, a matolo me fo la. Ale tulanga lo fionga le minsta. O leo te tau di maina tusina mai le masina te ne manitanga lunga. Nen tafi mai ya o to alia bloketi nei. O to alia e tafi mati nai. Au fia I matotongi au whainga renga. Eli mo se tongi au whainga renga tau mai masina se tema. Ma fua na le sa tutu loi. O la le te mi mo mai se fina ngaro kabineta ya la ta ya la fo. Se fai tongi na tangat whainga renga ya. Leo ma watu lo finangalo, ma watu finangalo su mamag. Ia peo na e whaafonga mai. Se ele I whausia lo mai le aso e tas. Todos furma le walu aso taunu se e mari whainga malo. Le lava e alu I ape fo e whaos. Ai mali e mai au tau finangalo peo no whai atu. E ia taimi e whai eifisu e inga o whainga whaavae le matanga aluang. E fua I toa tu ngā al poloketi. Mani wha moe moenga e le o ta oto le leima iai whai unga. Ai mali mai o leo fai atu fai unga no foa tu atu leva no lo fionga le minsta fa wa utsa no. Ya, va maro fa tai. La fionga le fong fetalai. Tau lava no pa I ni so tulanga o fai lo mai e ni so sui. Le tai o tu ngai fa pena le sui tai. Mo lo tau si la fia tu a tau fu valu. La fionga le fong fetalai. Ya. Mai mai le fionga le minsta lo e fa ula ve fa le atalua. Faftai lava le o mai tau atu le la se le fionga le minsta le turanga le bloketi le na o stu lalo sa vatu temio le la unga fo I nei tu malo. Po le ase fo fuanga o ia le tanga wenga e se fo le fionga le minsta. Le ese o tangata. Le au fa I o tangata I tono le tu malo. Wa le sa o tano le temio tuna. Ya, o matong fale ata tasi. Ito isili o na to tele le fa inga o tangata no fai. Ai tu tusa se leni. Ya na ona fia I lola va. Ya, fata ti atu yo o tafa. Pe le ise si suinga la titi en fai ona tu iai. Na ia tala fia ngai. Le fa inga o se leni e fu o tangata no fai tu malo man fa lava fa tai. Ya, tu atu leva no lo fionga le minsta. Ya, on sa me minsta si tu atu leva ngol su palmia. Sao no man? Ja. So. After mo fa siri lo fionga le su mamalu. O faleata lua. Nena sa no le fionga ile. Instafa to a lua fono. To a lua il va son tene. Ja, sa o fo ia ile. Fa to fala inga ile. Te penanga la na vatau. Ke la leo tu la ia tu la fionga. Ile vaenga lea. Ya, lo ua manino ia le fionga palmia. Ya ma Palemene le na tu. Ya ton te temi ona a widili lea. Ai ina nei alu tal talatu. Au le te leo le sesa. E moni ai. Ya, ala nganga le pulo ke tula tina. Lo ia tina business. Tato nu ia pia. Tulang fa pena. A ulo lai le na lueina le wao tulang fa pena. Pero le fa mo moena. Na tato ia la tina ino tato lele.
e tina ino tātou ele leo te lenga le nā le ai aton se temi whetūnai i e fua le tali mai au ni nei temi pe ara na whatu i polo keti a mata i a pe whapena le nganga lo whau ai oe ia le nganga whanolo lo whionga whaipu Alo sa no atu lava ia se on sai mara valo fiona mi sta lo e foi di fa la via se me la titiane lo fiona fonktela o tele se mana tu foi le ta wole saunanga le fiona mi sta a o le ufa ma di ina lo tanga te le mesa o fia mala mai o le o manino atu saunanga mi sta o ma alo o felon finanga mana o mia nga lo fatas Mela le ta wailo mafofau. Le au va ya tua ta maile saunanga minsta. E va tu foile so sale ide. Wa ala ngole tupe ata tu tunu. O mana ya fol melo o falon longo tu le fongal minsta wa ta le mesa o no ye. Ele toi alor malo. Il me pi o faile. O loketi. O te fa fetai. La le sa manino la utala. Ala fo mai ya te au. O te fa tautaia. O te va ai le tamau a inga o le tunu. A iei tangata e whaile tonu. Whainga o fia no wha maroroi. Ai whaftai lo whionga ni mista. Malo whaftai sa unua. Ia. Whionga whongtalai E tua le wanoa le whautuanga o tu mai. E mara matu whātalitali. Ai whamaruru o tu whoi pia o langal mta o pulea. Langal mta o pune i whakakongi o kunge ia. Ia tupe o le mato lisi. Na tauwhi ma whaalawi loa. E le sa minsta e mato te sori tu la fono. I lea. Sori tu la fono i le a le stalaino o le mato lisi. O na uswali vali lo le whamalie le whatonunga. Au loku. Ai whai mail mtanga loa. E le ai ma se lisi e tasi ua le stalaina. E au fia o mai a fai pule la ua ave la kukupe. Ai nga o kou a le ua mai ma le lisi. E le stala. Ai le ai ma se lisi e tasi. Ia ua whapa, ia la mai maula ma kukupe kukongi. Koe ngā whainga ia. Koe ngā whainga ia. O lea ua mau atu na whaalo finangalo. Tulai mai. O lea ua mau atu na whaalo finangalo lau whionga le te itai o le tuangai. Pe ano au ta ua atu foi. Ia ia whainga whaavai o na sui tūlanga nā. Ia e tangtanga ia ilm tanga luenga mal malo. Tula me lau whionga i le sui Palemene. Le whaftai, e tuno lua whamau ele. Ela na taum whai tūtu atu. E pēr na taum whai atu to a lua whono le whionga i le minsta. A mato nei ma le whionga i le minsta o tupe. Ia, ma le whionga minsta o se fo maroloina. Sa matu tono komiti. Ma ile napa e inga. E o mai le nei taipi. Peo le nganga lea e taum whai ai tala atu. Ina nei tele fesili le whionga le minsta. Ia le foi matou te nofo. Ia, ma tūlanga na laina whai na whai unga le nā taimi lau whionga. Ai tā tia ia mo le nei taimi si taimi ta... Lau whionga e le tuai. Whongtalai. Ia. Le o to e tūlai atua o mākou kalia. Whaftai. Ai pauale mea. E leo se polo keki kuairi ngai mea. O le polo o ye fau. O le polo keki whatever. Ai o le sui Palemene. Mare mingi skala kupe. Sa iai te tonu. Mara malama le rei. I meia mātou te whai tuai. Le ua mau atu lo finangalo. Leo se mea kau walu se māsinga o kalangoa. Ala wa whionga le whongtalai. Le ua mau atu lo finangalo. Tau to mai ai i le malo o le polo keti e fau. Pea tau whaafonga mai fo. Ele uma le lima tau sanga. Le au toi whaawau mai le nei vaenga. Pea no whai atu. Se ele i whausia loma se aso e tasi. Ai mari li mai au tō finangalo leo whai atu whai unga le tūlanga lea. Se i whaawau pēr sa unoanga ni minsta. Ia ona toi maua leo ni o tō finangalo le taimi munmuri. Ai awale atu ngalo o tō finangalo. Tuno ai mai lau whionga ni minsta sa unoa. Lau whionga le whongtalai. Ia o lo iai le whau la vea. Sei tula mai le sui o lo whau la vea. O whaleo le familia ino le ngangali. Taftal tala le whionga ni minsta.
e wa tangia ia tātou tau lelei. Al tele au sulu e mawaifi ngota. Nāna tu watu iau taf. O wale na launga menei o lea iatusa. Tu watu iau taf lau fionga in Minster. Tulanga lea o iatau business. Ona o le ploketi na tuana i tunei. La hitia na i business na family aina i ploketi. Ele i family aina i fale o loa o mato i tumalo. Ia nantu atu iau taf. Po le ani whainga whaavai. E ma whai o nā ia ainai. Ma maua e mato fale o loa i tua. Sfamanianga mai ploketi nei. O e mai tawina lava. E titi ana i company te tele. O lo maua whamanianga i ploketi. Sa mwai atu nei. Pe an whai atu taimi whanu. O le mautale nei. E a fua tuai. Whelwhaninga o le tātou tunu. E ala lea i atusa. I au lape ma le tūla whono. O whainga whawai. I o le tūlalo nā lei tu malo. E alo whangia. Ai le whai au whono. Ta yala ma. Fuafuanga mau. Alo whangia ia mātou business tua. Ina i tu i whai tono o whono whawai. E mwhain whaangai nei nei whamnianga mlo whalot. Malo whafta i lau fionga le sui malu sa whatalua. Ia e vāsanga le lea ma whamau maunga le. Ale tātou maota o le te tālu sanga ina ia whaatino le le polo keti le 2 miliona. Ia malo le whamanatu lau finangalo sa e sauno iai. Tulai mai lau fionga Minster whaawaru saunoa. Fionga whangwhitalai. Mo se ava noa whamalmon. Ia, maria whenoa lau fionga Minster o lo tulai mai fo i leisi whaau la vea. Ia, tulai mai le sui o whale alupo saunoa. Whaaloalo lava o fionga le Minster. Waftai mo le folosanga manino. E sau no lo a ngā lulue le komiti ngā lulue wad whainga whaavai manino lava le sau noanga whawhetai o le whesili fia malama lama whamata o le ase taimi o le tau te whaai e time frame e o atu kurisi masi o iai ma whaanga nei e o ngalo lava le matua nuu o fia o te vai rupe ina le sau noanga le sui malu whale alupo mo le wha mau ngā le official phone. O le vaenga na e a whia me ta ngā luenga o le vaenga fo le tulou ale mota. O le vaenga tau whamai le breast cancer. A le maue te le isau no le vaenga le tau poloketi. Whamanatu atu fo isui mamaru. Ia sau no sao i vaenga na langa e lo fina ngalo whatau nita ngā luenga taitasi. O le whamanatu atu le suilana te le isau no le vaenga le poloketi tu sa im whamau maunga le fono. O le nganga whaaloalo. O fionga. Ia tu lau lava. Whamnatu atu sa o tau talai. I le whainga i le whono whaavai. O na o ila o whaukunga o sa uni whale alupo le mea tonu lava lea. Ai lo o whaatalitali mai se whinangalo le Minster. Ingo whia lava la o whasiri ko a whea. Ia se isa ono mai. Lawa whionga whangwhitalai. Ia se on sa e mai le sui manu lo i e whau la vea le Minster o tupe. Sa ono lau whionga le Minster. E alo patu i le fionga le Minster o lea toa a matalan folasanga e tu sa i o pinangalo fo i sa tuina mai. E whai asina o te inei tae au, mai tau atu. I le taimi na fola ile ana vatau a le naitu. Sa tau le talia ina le atu ina ele nei o le miliona. A le wo vai atu. E to a ono le o tau le o tutu la i mai le atu ina ele nei. O lona wing, na o tala pa alele. A lai tau te iloa ina, le au ngā o le atu ina ele nei. E o tu langa na wo o tu la i atu aila o fionga le ponga petalai. Peso soani i le ngā luenga. A le fionga le Minster. O fionga le ponga petalai se me fi whatsa. Ia, tu la mai lo fionga. O tau vaenga lea ua tu le mai. Fatino mea sa tu fola. O lea ua palota lea tu nu ia ti utau. Fatino le mal maoni. Pawanga al mako ua lalo lea o lo uku malo. Ma makwa kele mea se nga whaiai. Mea wha pito.
ai ngala be ai o rua ka ngo fo mai nga o le o ma wa fa fina ngalo fionga tai tai le tuangai sai ai tono o le o ma wa ma le ala se mal Palemene ma le lo fina ngalo lo fionga tai tai le tuangai ma le mai lava lo fionga sui Palemene se va to so so no foa ese me e lua le mai tau atu no foa o le ati nai o le fa wau ai o le toe ti mati ina o na whainga whawai o le mafuaina langa langa fina ngalo o le ati nai o le fa wau le ati nai nei fai tau lai mei e lua le ai o le ese o le ati nai o le fa wau e le malo o tu mai nei a ni whainga whawai e wha mautu ina ai mani mea o to ali ai le ati nai ina ia manino e so longa le lei ia mane mai tau mai le mota o tūlanga na o le iai ai tūlai mai lau fionga i le sui Palemene Aftai le ai e tautu o le fesidia le whawila vea le fionga i le sui whaipulo whale a lupo Masalo e tutu sa lea ma le fionga te tairi tua ngai ia la tari whaalua tuia e fesidia lua e te meitasi toi titia tatia mai leo toi mau ina nei lo va tutto la me fer mori ia pe la nganga le na aveva vanno si tatu fa longo il ministero no fionga le fontalai o me se tu la mai fale a talua o me fi fa sa mau te le te ele polo ke kile na le la a vatu ai mai tu malo ia me se foi ma tau sa lang na ngoina le polo ke Yon mela le fa malu lua to le fionga le mista tupe. Ya le ai on sai. Me fa pe nei yo ia tato ela flafo ing. Ya me taun fa sa o fionga fon talai. Le fionga le ma lo fa tai o le ma wat tu da me lo fionga le sui Palemene. Si te mai nella titialia na le wa. Italia tu si me le fa mai le fa maun. Yo ma tu fa maun. Ata tutala nolo il fa mauni il fast food o sa. Mele le motiva i Samoa. Fing fa mai, tatu si silo fa mai, si le ya onga. Il le fa ua ruma sa stas. ele fonstala Ele na la o fionga, ma tu te le el me di fa sa mal falo, allo la o fionga el me di fa Ya sa ma le mai lo fionga sui Palemene sei tu atu le ele i tu puri le fa le matu taimi sa unanga le fionga na pa o le mele sa matu fa tuai ole o to capeneta e meu a ia avoid mayor conflict of interest ma le mai lo fionga se va tu so so ani no foa lo fionga tai tai o le tuangai al sul fondo Oi, le fa lo allo fo Samoa. Alisia. Ma ele mi dia fa u por moto le nei. Au não la fiona sa fa pito. Fai le mele nai me ainga. Oi, se la tai so tang. Au moto le nei. Tau si mamalu lo ta kwa Samoa. Oi. Ese daru anan bona dalu amalanganga pa vitai le tu le file mu le lafo mai conflict of interest e non fa penat o le maule nei fai fa vai le tu sia sa ta auto a nga lue o le uso malatali e le conflict of interest se fa maoni Melia, uia tatu te fa pena. Lo manatu no foa o le mele la ngai tatu wa ia le manatu no foa o le fa ku fu fa le la be o le wa sui Palemene ia a ulaga kulo ka wa ko malie mai ki ngai ngale malie fenoa mai lo finangalo lo fionga tai tai malie foi lo finangalo sui Palemene se ia vatu so soania no foa o finangalo uma winga le poloketi le ale wa uma na vatu so soani ale fontalai ana sei o toutu ava no sei fa uma le la unga le minsta e atangia ia na fainga fa vai ma teu unga le mele ale uma na vatu so soani no foa o le se el poloketi o le foi o to e mai tono le tala tupi ai o le teu unga o fa vai ai le fainga o poloketi nei o le ma fuaina langa o to finangalo pe ana o faiatu ele fai ngo fie langa e fau le poloketi
A o se poloketi wa ngā mo tamau a inga o lo tātou watunu. Pea no whai atu ele I whausia lo mai le aso I tasi. Ana wha pea fo ia uma fo ile 5 tausanga. O tātou wa ai fo ile atala fo ia o le fisosoani mai o poloketi il tamau a inga o le tātou watunu. Ai maali lia o tau finangalo. O sisi sui usufono e whaalia sona finangalo le taimini nei ai le I mai al saunoanga al minsta. O lau wha mutaina. Se I wha mai amal saunoanga al minsta I whinga wha vai. O le poloketi nei ma le wha aloa le tula I mai lau fionga al minsta. Wha wau saunoanga. Wha malo whaftai. Na fionga al whaftalai. O na ua. Sewa. Ia leo te whailo mai le tulanga. Ia pēo na saunoani se sui. O le minsta. Valu aso o le matua I le manwenga. A le poloketi wa 5 tausanga. Molo tau silafia o lo ngā lua le komiti ma le matanga luenga le whatinoinga o le fufuanga. Tau to mai le tau whatutuanga. O la lava se mea tasi ai le komiti e whailo mai lava. E isi mea mo le silafia o le tato maota e ona saunoa le minister tupe. Ia, watei fo I le nei tai au. Toi tia uma ona tau tutulai mai ma whailo mai o tau manatu. Ia ai le pese lava sesi I le 2 miliona lea I le taimi o whailwhainga palota. Tau tana I fo I le toa o manuia. O lo toa ma taptapuai. A maua fo o tau le toa ma taptapuai. E a maua manuia o wale atunu. Ai leo na o tatou. Ia, na se tali na tu watu ai lafo mai le tau whatutuanga. Ia, il komiti male malu malo. Ia, mole mta upu lang sua o niso sui malu o famnatuina. Mal fa la wilo ina o aso faptoa pe o kanesa. Fa pe ai fo le sofua malolo ina leo tinama ta maitai. Tupulanga talavou mo fanau laiti o se o tatou watunu. Fa mautu watu ai le tau aveina o mtanga luenga o tinama ta maitai. Fa tasi ai malana paanga, fainga paanga. Mtanga luenga o soifua malolo ina. Ile ngaluenga fa la wiloa mo le kanesa. O se tasi o aso fapitoa o lo tau ave ai le fa mua le malo I lalo poloketi o aina manuia. Ia se tasi foi mataupu un fa o mai. Ia ilala I mataupu pe o na langa mo se isi. Mo le iai o se sota inga fa alo ma le fatu mauina o amionga sao. Le fatu sa ai o tatou ainga maanga faleanga nu. Lea foi la ave pea le fama mafa o le mtanga luenga I ai upu fai mal mamalu. A wā le tausi e ina o le filemu ala atu inga luenga fatino o suyo nu. Suyo tamaitai. O nuu ma suyo le mano. Ia mauale ngā lue fatasi o whainga nuu I le sola purenga o le nei fafitau. Ia, lea foi sa la ngā foi le aso ananafi. Tasi foi manatu whapea o le ale tau nuu. Ona o lea ua se tasi o sui. Lea la vatau lea o le baby bonus. Pea I se au o le whatino ina ai. Le tala o tupe. Ma fōlinga mai o le ale whatau nuina. Mo le silafia o le tumau pea le ave ai o le whatau o le malo I lana vatau. O lea foi ua mata o na wawa ai le matanga luenga. I tala whea ngai o le malo e ngā lulu e whatasi. A wā le fausia ina le leo tai ala. O whainga whawai. Manisi o ai inga e mo mia le whatatitia mua. Whatoa whanga solo ai leo le whatinonga o whamunianga. E iai le taofi e whatino I le tausanga whaltupe luafe luono luafe lufitu. Ea, o lea o le aseu le vaa o lufilufi, ma le nei tu malo I whanua. Lau a fionga le fonga whetalai ma le mamalo le maota, na I motu ngā afa le nā wa tauto atu. Wa le tapua inga o seu tu malo. A wa o lufilufi, ma inga whapea mori o ma le ainawa. O le te talo ma le tu lalo atu o lufilufi, ia tu maupea le mamalu o le maota o Samoa. Ia whamanuia le atu o le taitainga malu o lawa fionga le fonga whetalai, whapea le nei maota. Ia mau foi le tō whapoto ma le utanga I lawa fionga le li Palemene ma le mamalu o le kapeneta. Whailau tusi o le fono, whaurulunga mtanga luenga, whapea pisinisi tu mauti. O tapua inga le loa o au mamalu o le malo, whapea fono, whapea le fono sui tō fia.
Awa faiva o le nei Palemene. Malo Samoa, i ona maota malawa. Sio tu malo pele o ana matasi, e le fausia loma i se aso e tasi. Fai mai le fai tau a le isi taitai longa lalanga. Awa e te fisilingia i se mea e fai e lo malo mo oe. A fesili oe po le a so sao mo lo malo. Ma sa ufo i tau tua e manuia i oe le tu malo. Ia manuia lau tapua inga i whanua, ma o tatou elele. Fa pea le mamalu i fa whengainga, wharitua, lau o fionga le whonga whetalai ma le mamalu o le nei maota, wa i u so mata upu. Ia manuia tele le whono usu o le tatou atonu. So i fua mai manuia. Mamori atu le whaamalo ma le whaftai ni fwoi lau o fionga i le minsta. Tusai le tāpinanga mai a ea fwoi, wa e sao noa ia i le nei vaenga o le aso. Ia wolongo I longo a longo whaavatu tu I le maota. Tu sai lau sau noanga matango fie mamori tele atu whaftai. Whamanuia le atua I lau tausia o le mitanga ruenga. Ia o loo avanoa se tasio minsta. Tu sai fo I tari fwai tau I vaenga. Sa la ngā I le maota. Manenganga whaalalo. Ia o leo mau atu e fōringa mai o leo atu lai mai le fionga le minsta o pisinisi ala manuia maleipa po leanga tangata ta whao mai moa mai. Sao no ia lau o fionga le minsta. Ia, hei lau fionga le, ronga whekalai, rāwa ngoa. Ia, ke mbaka fōi o maeanga, o le palapa malo, I foi vinga va ficar de cor ngi kai au. Sa fi kai kunga yai lau. Yo ngal fonga fe kalai. Ya ma kwa. Ia fa fonga yo vam ko mai mangua wale. Ia el Palemene. Ya me se foi le. Fa fonga nga Samoa wao. Da o fionga de fonga fe kalai. Sa fa longo a mar ko. Ya, sanguanga foi ma. Penga foi. Penga sui man. E mga ko foi le. Ko samang. Ya, udai ya sia ngau. Udai bu se buang ngang ni yo ai ko. Nge ya so ko. Ya o mga ko le. Ya, ola ma se lua le sale. Sungai alu filufi. Eu ngal bingska. Ya la forsanga fadangu ngi kayau. Mga ko ako sambau. Ya ele faru ingal. Au ngakumboa. Mga ko. Ya la fade ko ya la forsanga ngi yasu. Se sui wo la va. Ya nga ya la au ngal. Ta ko mau. Oke bangak. E pawa de be ko ko mangi bau kan fa ko de ko sa bo kas e ko ma ko foi da ya lu ku maloe sa nga lua ko fo ali o mari ko ya ke ma ko se kai be o fen ka ko ko inga pa ma lua fo I sui mbalu nga fer ka nga wen ya si kai mi wa ko vai o ko o lo nga ngai e fam no watu deri ko me mo fo yo tonu ya cha e fam no lo na swa fa ia lo nga ngai ya e fam no watu deri awa fo ina ngalo sembe atasi ona me alofa Lau whionga al whonga vitalai. Awa ngam waifa kai. Whafkai le koe lang pure wha sosoa. Ia wau lia e sa mbori ngi kai o fou. Ia mese lang Palemene. Whafkai le koe au malo si malawa. Whafkai le koe lo file ngu.
lea wa ngofu fide muai lau Palemene nge kai au ke manga kua foi o pet vi inga wa kai lau fio ngolo walofa malo fa maung ya Samoa lau fio ngal fong fe kalai kai au le ku he yar manga ko ku sa mau ya ngo fa de va suek sa ku ya ma ayo fingalu bayade kaya al kanan le ala faul kanga mbaliu ko ku bang malo Yesu Kristo ya ka ko lo mo se fa ye nge kaya lo fio ngal fong fe kalayo ke boy fa ku lo wa pa ia la fio kama sa al kanan le la fio kai kayo e kale sia ese sa bonge so ngai fa fiangai nga a pea o nga kofi ole kua so se faka fai kaulanga samo ngai ma ku mau lo va fale le malu fa fale kuruia ia mo ma fianga roka kalo o fuka kalo le po mreao ngo le kua ia wa se mangwio samo ngai kaya o mrua vakulo fo yo pa ia fal malo fia o lao fio ngala malo de malo lao fio ngal kamainga lao fio ngal kuyanga we me di fango va de ko aso le vie de lua malo masio vakulo foi o fio ngal suer fongo su kofia fio lao fio ngal kapau fa singa lao sunga de ngofo lau sunga le maria koa fia foi lau fionga le kamainga lau fionga kuya koa kuko msesefi lau masiofo fia foi lau fionga papa lau fionga la ulu mapsonde ma lau fartua ke mako foi fa kulou le fio lau fionga le Palemene lau sunga lau de maria koa leo kea polo kai va fosi smith eu ia nga le mo foi er mo ka vika nge kai au ai manga kuwa o de kapo poi mai awal fo uso Samoa kakalo nge kumalo ya lo fangia de kuwa kaulu konfikinga fo mai pa po sielo malos awalo wala winga mo Samoa a fio lua fio ngai va se lua o fio ngai sui Palemene filia fio foi ko fio ngai miskar ka pingeta a fio go fio ngai miskar langu yo pa ia le o le fa kong o war ka fko lo fenga malo ya fio foi la fio ngai pam simsidi la fio ngai simteba perise ya fio foi a fio ngai fa maselo om se longa babalunga e fa fio ngai fa tumalo fio la fio ngai presidente pam se longa fo doma swafa la fio ngai sa tele rapi vai ya ai ngange la fio ngai sui presidente langulango ya ma fio ngai fa masino pam se longa fo doma swafa ia lo fenga le stala e pa ia lo fisa fam senonga ori ai as fa kulo ai ale Palemene Samoa fio lo fionga le fonga fekalai ai ngangere fionga sui fonga fekalai ia wela fionga kai kai ko ngai yang dalam maria koa so mulai pa ai nganga lo fianga le suifo so kai ko ngai yang la wof e fa ko lo fo le fianga sa fa pico para mia ka kai mo Samoa lo fianga fiambe ya
e whakulo fo da fio soi mamaru o au lupe ka whane le wai e kumaro kai kasi e wafo nguso le kungu ya sula sunga fala kusir fong e ero fisa ya de fa ngaro foile la fio fa ulunga mkanga ruenga o ko wa fa munguenga le kungu ai beche fa ngabalo ngalo fa yo faiva maloka ko mat fa mbao o umba ke yo fa ngapaloka ya la upo da fa ila mkanga ruenga o umba ka ko ngalo do ya wa mo wi Samoa tau fe ngal fon fe kalai vi fa ko lo fo ya wale pa ia fa rangu yo ai ngo kupu yo ai ngo yo ai ngo papa ai ngang fa fa pa ia la vale wala fio kama malako ai pai nga foi malako kamba kai ngange rusunga le usonga ko mo pule o le ngo sala fai e fa kulo wa balai wi faku wala poi poi nga mula o mu kuilang ba fa kala nga sa pa kula fai fa kulo foi malai vai kuku poi poi la fa kala nga sa raula o ya pule fa vai o de pore makua wa ko lo foi malai fi ngau ora pui pui ya ri de ku la ka lenga la vea wa ko lo foi malai ke ku au ora pui pui ya la ka lenga va singango fa ko lo foi malai for koi ora pui pui ya la ka lenga vai malai lenga siaka aku lo foi dan balai vai loa ya au se lau ngapalau aku lo foi pai ku wangai ya malai mau ngabu usala por foi ar kainga luanga yo ya ku mboa ren malai lo ngafofua kau se songa rufilufi aku lo foi pai ar va fonki ke do prar va kasi de kau so de feo vai pu kasi ar va kau vai fonki mo fang lo va lo ya ga le feo mo foi nga aku lo foi de fang kasi a Samoa la ai ar ai ngal kai por pui pui ar krainga o ki mo pau o fa ni bo pu fan mong ya mulia ya so fa kulo yen balai fa wa malo malai mulia mo ko lau ora pui pui ya kai ga ko fiku ba bukan e kai ngange lo ko lo fa kam ba lolo bangange kula farm opo ya ke oe usambau o ya lombo kumbua le fanga lo inga foi ako usa mbaku sai ko le mangua fa ko lo foi o pa ia fa kala le dei pero lo feo nga kai fogo e ka se va po ko ke se anga bika Samoa lo sunga tu ina faton sunga fa tete mo lo fatua ya rupe fa le wa dai ga sanga fa dai ku sambau ka dai ga fa vonga e punga mo e fenga pa ko lo foi de pa ia de fenga balo ku le mangua fio lo fenga ko vansili lukenga ko vanga fio lo fenga pesteno sengat fio lo fenga fon fekalai ya maso yo fongo pa ia la wale wale a fio fale ang fulu bana ngo fo ma pu so lo vai fangua fo mai kulang
I ko au mala kaua. Sa au le msale ungua. E la ki usa lua. A fio fa ku mok. La kai ko ko fa de ulo. Ya bo bo ke mo kede. O te vai rupeina le saunoanga matanga o fia le fionga minsta. Ia o ar saunoanga foi tupu o tausi a meise le tātou atunu. A taluai ia o tātou to aitau nuu mai si ui o le tātou ngā luenga le nei asu. Le toi tau whailoina il pai o le Palemene o asu whalaile o asu Fonotaga ma anawa le tātou ngā luenga le tula sifuru ma le lua le tūtonu o le la. O le toa tele o le tātou mota. O whionga whawhtalai, o se avano. Ia, o le asem tā upu. Ia, whawhtaira o whionga whawhtalai mo le avanoa. O le ua, kako ieri si ui o kako ngā ruenga ringe yaso. Ia, ar whai unga fo o ringe vai yaso. Whawhkaira lofo le kua, a wā fōi whakaukainga o la mo whionga whonga. Ia, wā fōi le whenga ia i o kako Palemene mo nge yaso whonga kono. Ai foi le sunga failau tusi male si failau tusi male official phone ia awa foi le kaupoingo le fongoso Samoa ia mo ngai korwaso kalwayo ngore pole asaro du mangai ngai ia na afenga ia ya mo fanga o ka ko ku o Samoa ia marka longa ma balokonga i Australia la kapiri ke le ngaka le ku Samoa ia fa pe foi ko Samoa la le fa yo ya ku lo fenga fonfutalai ia o masuie kako malo wa ya ku kafkafo na fionga de sui parmia ia wa foi se fale o ingos fa maunga kako malo ia wa foi la roako le kama fanga o le ku ia wa foi fanga kama pola sa o la leo le kula ya ku mal fa lo o mo fikau le nei ia mo le sui kako Palemene pe afinga le lo fiong o ia fa stai lo fionga le mista ta lo ma anga ol ia ino tangaka ia whaftai malo mo le whamanuianga ia tātou tāsia ia lo atu tāma whanau o le tunu mo le whamoe moe ia isi meo whinangalo elo whionga minsta lea i o le whakulwha le whau ia kumufo o ia i ngā whai umai ia whaftai ia mo alo ma whangau o Samoa o lupe lava ngā whaia mai le fuifui ia a wafoi le osi ngā kaulanga Samoa wa kulanga faanga kam ele ngaka te ku Samoa o alo faanga ko mai ka ia ai fa pe fo ile ko Samoa ia wale ku waiori ave ia le leo e faima ko faka mo bolio ma le renga fo ile le fionga le mo malu ka ko malo mal masiofo a me se fo yo le paio Samoa foi le fionga fo strai mal paio Palemene Yonga parmia male malu ngai mok fa leo ai le fa manganga ka ko wa foi lo ko walo aku mo fa anga kama i le po de asaro lu manga ngai o fangia le ko ya po yuri o ko king ya mala malama o ko mak ma ya ka fe koko ko wala la mako fa ya le favor fe po la mako kapo yaku ele ene famua por fala maulu el munla au ko walo aku faanga kama ele faingo fie o le mako kalo yo ko kuku mau ile kua o lo fa vai ai Samoa a walo ko saung yaku mor ka wingor kawa ia ile pole asalo lo mga ngai o le mako kalo ia lo fangia le kua mawalo ko malos yo ko ka alo fia ka po yaku ka ku wakumu ia lo fangia le kua me ya famanguia le kua awalo ko walo aku mor faanga kam ia ile pole asaro lo mga ngai ia me lo fangia fo ir pa ir ka ku wakumu ka ko wo mo le lok ia mo ka ko anga ile mor ka po ingor ka ko au ia choi fua mai manguia stai malo faftai sa no la ofionga le mista e fito tonu foi al minsta ta longa
ia mai se o ala ngā oe whawhiawhia ai lo tātou watonu. Ia manatu na fo olo e tautu lava i lau tāleni sa ia i aso. O le toa tele o le tātou maota, malanga sa la whaiva pēr fo inu tuama tāpinanga mo le asa. O te whamalulu atu ai le whangasolonga o saunoanga tari fuaitau o le tātou malo, tātou sa iri malos. Tāu sia na vai aso, e toi whawawai. E fia mori atu le whawhtai pa ia o le Palemene, i le tau mawhainga o le tātou ngā ruenga. Le ngata le nā aso, ia e le i whaingua fia fo i taimi mtau urumanga i le nei vai aso. E langona lava le fia fia i le mātau le sangi fia fia mai, o le tātou Palemene le nei vai aso. Ua toa fi maarie, toa fi le mu foi le tātou ngā ruenga, o no lo o tau fina ngalo whatupu. Whawhtai le toa whama le utanga whale atua, o lo whawai pēa, le tau singa, o le tau aloa si o tātou Palemene. Mā lo le onsai, mā lo le usfono, whawhtai lo o tau lava papali. Whaia me vi inga o le atua se ngā ruenga lei o tātou mawhai. O te tau on whai se tātou malolonga. Tā lo sia le nāwa iaso le lofa o le atua, o mori atu i ai lo tau soifua o le tātou maota, ma toe wha wai la tātou ngā ruenga. Samoa ma lau tapua inga, i au tūlanga wha lupe ina. Ma lo whawhtai lau te talo, wa i umanui ai whaiva o le Palemene i le nei vai aso. O le te talo, ia tu mau whamanuianga le atua si o tātou watunu. Manuia tele lava singa o te toe o le nei aso. E mamoli atu foi whawhtai le sau whainga whaururunga o matanga luenga, ma whaalapo tonga tu maoti o lo tātou malo. Whawhtai ta puat. Whawhtai mo au nanga uma sa lango lango, ma iai ta warumanga le Palemene le nei vai aso. Alo whangia le tua lo tau wala wina. Ai mai se toenga o whiau mga ruenga o le nei aso. Whawhtai atu fo iniso le mamalu o si o tātou watunu, sa tapu ai ai i nei le tātou maota le nei aso, ma le nei vai aso. Ma lo tapu ai, whamanuia le atua i o outou wafifio mai. E mamoli atu fo i le whawhtai au nanga uma sa whiangai ma le tautuaina o le tātou fono i le nei vai aso. E au nanga malu o le malo, tā ngā ruenga sota inga e ala le au nanga a le lua api, e au nanga le pulenga o tinei mu, ma whalavelave tutupu whafua se i le fesa, tā ngā ruenga o tālonga, ma la ngā oa e fia i ai tangata, le whaalapo tonga o le malosi wha e le tise. Whawhtai tele atu mo au nanga le lei uma sa whatino ina. Ia whamanuia le atua i lo outou soifua tautua. A tātou tele i toropo te talo sangatu i lau fionga le suisfono mo sa lenga lua, sei e saunia se te talo e whai uai la tātou fono. E o tātou te talo. Lo mātou te mai, le atua e au le pule malawa. E tasi lau fionga e toru pensiona o lau suafa. Tama le alo male anganga paia. Wasi di ofe nei le seunga. Wae le whaatau tainga ma le whaatama soalinga. Paia o lau Palemene i le ne yaso. Mātou te mamori le nganga le whaatai lau fionga. Whamaro tausi. Pamalo fe soasoani, pamalo le tua lalo, wai pa moenga o le Palemene o le nei vai aso. Le ai se malosi o le fili, na te whaato i lalo lo mamalu ma lo siri ese. A wao le tua e paia lava lau fionga. Pamangalo le Palemene. Io matou whale tonu, sa matou au nanga, ma se mea wasasi i lau whaaponga, whamangaro o le Palemene Samoa, ai maise o le laro rangi. O le amato tuua, pai o se malolonga, le amato ta ape o mato tu malo ma le oso. Wa e whaatumuria ai de sa, a o alo whaiva le ai ngā tautai,
Awa se manuia o Samoa, tai au marengwa. Tātou maoi whamoemoenga, turi roaila I mātou le mamalu o lau fio. Tini tau nui, tūmaro, mafio anga, di ia lo suafa. Mai atu mau yo mātou runga malava, le manuia o ele tua le tamale alo, malenganga pa ia. Nei māsou mai whaababau lava. Ameni. Whaftai te le atu sa le ngalua, whaamanuia le atua e lau a fionga. O te whasisi la atu wa tolo ponei tau na manga al fono au whai tu la fono, se iau lia le aso ngafua aso luas funu malifitu o ke topa lua afe luas funu malilima. I le tu la iwa tolu sfulu I le tai au.